Si barangkasoe nyang mat jaroe cewek, nyang mat jaroe ureueng inong, atau nyang mat jaroe ureueng agam, nyang geupeuhareuem lé Allah Taala, nyang gohlom meunikah, nyoe adalah jaroe nyoe geuikat keunoe kudok lé Allah Taala. Ya, dari apui nuraka. Geupeuranté lé Allah Taala. Ha? Nyan ban hai geuikat geupeuranté lé Allah Taala. Nyan jaroe mantong mat, ngon apui nuraka geucilok. Tapi mat keunan uman galak teuga gak that jaroe ka adek, oh. Cantik that, nyang leumbut that, teuh mat-mat lagèe nyan. Nyang keu nyan, ap jaroe nyan, watèe nyang theun dan nyang mat, nyoe saban-saban lagèe nyan geuranté dari apui nuraka. Maka jikalau mencium, lagèe cerita nyoe, meunyoe icom, kiban teuma, akan dia dengan mulutnya, maka digantungkan oleh malaikat Zabaniyah akan duburnya daripada gantungan api neraka. Meunyoe icom, meuseuti mat jaroe, berarti geuranté jaroe nyan dari apui nuraka. Ma meunyoe icom awak inong, icom cewek, lagèe contoh cerita nyoe. Ha? Icom cewek lagèe nyan kiban cara teuma? Meunyoe lagèe nyan adalah dok siksa kepada ureueng nyan geugantung ulèe u yup. Ya, dalam apui nuraka. Sigoe com, sigoe gantung ulèe u yup. Man dua goe com, dua goe gantung. Man seuleuh com, ka lheueh gantung. Keu nyoe? Maka digantung oleh malaikat Zabaniyah. Soe nyang gantung? Malaikat penyiksa akan duburnya daripada gantung api neraka. Maka jikalau mewati, ya, meuseuti ka jiwatak, ka meuzina. Bunoe geupeugah mat jaroe, geucok jaroe nyan geuranté dari apui nuraka. Meunyoe icom adalah geucok geusundi ulèe u yup. Meunyoe jimeuzina, meunyoe ka iwatak, man kiban teuma akan dia, maka bertuturlah dua pahanya di hadirat Allah Taala. Ikheun di parot geuh nyan. Putra jikheun, "Berkatalah sekalian aku berbuat yang demikian pada tempat yang demikian." Nyang ék saksi teuma parot droe. Ata droe nyang kheun. Ya. Ya Allah, ilôn jameun kan na kupeugah ilôn pernah kumeuzina, ilôn hideh, pat ta yue bak trieng. Nya, ipeugah keudroe nyan. Itanyoe hana jipeugah haba lé. Nyang peugah haba anggota. Oh, yue bak trieng, oh, yue bak trieng sigoe. Yue bak mamplam sigoe. Yue bak luna sigoe. Le that goe rupa jih. Nya nyang peugah soe? Parot droe, ata droe nyang peugah. Di hadirat Allah. Dan berbulan, dan pada bulan yang demikian. Ya, peugah nyan cit. Pajan man, angku yue bak trieng, tanggai sekian, bulan sekian. Paih bulan puasa teuh nyoe. Nyang peugah lom. Peugah keudroe. Peugah tanggai, peugah bulan dong keudroe. Teuma anggota, seluruh anggota badan bisa berbicara. Tangan bisa berbicara, kaki bisa berbicara, farji bisa berbicara. Mata. Ya. Ya.